Asin rohamadi hamu dohot dame, nasian di bata mata, dohot sian anak natuhata Yesus Kristus. Amin. Horas madihita. Di hamuna manami na nami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, na ro tu bagas joroon, dohot tu hamu ruas ni huria, haka bibici bubur, na dong di bagas nabi nama dohoti pertanyaan marhiti live streaming ni huriata. Hata ni dibata dihita di bagasan pertanyaan budarion imasian surat ni Apostel Paulus tu huria Rom di bidu 5 ayat sada sahat rodi ayat 5. Rom 5 ayat sada sahat rodi ayat 5. Songonon matar surat disi hujahoma tuhita. Barbui ni pamitorion nasian haporsioni. Asadung dipitori hita dalam haporsion, mardame mahita dohot debata marhiti-hiti tuhata Yesus Kristus. Laos marhiti-hiti ibana do saut masuk hita tu asini roha, hajong-jongatta nuaing dalam haporsion. Jala taparhatua do dirita marningot hasangapon ni debata na itahirimi. Alai lumobisiani dope ay itahalasod do nang akahaporsuhon. Alataboto di horhon haporsuhonido habengeton ni roha. Jala di horhon habengeton ni roha ido hatauon. Jala hatauonido makorhon pakirimon. Alai dang namurak hita bahenon ni pakirimoni. Ala nunga diusehon tu bagasan rohatta, holong ni roha ni dibata, marhiti-hiti tod di perbadia, naung nilehon nai tu hita. Ima sahatna. Huria ni Kristus na hinaholongan, hira sudido halak na marugamo, manakapi di bagasan nguluna, sikok manian ngulu partodion na. Jadi dang holan ngulu di perdagingon na sikop. Alai do di ngulu partodion na. Idoban na tabereng nang dihita pe, marhiti asabui dinggan sikop ngulu partodion na, say marusaha do akan marugamoi. Mangalului dalan asa nguluna, perdalanan ni nguluna, hobar tu nahina porsion nai. Jadi mencari kebaikan. Buama sa sikop, molo di bahasa Kristen, buama asa masuk tu surga, tersongonima. Secara psikologi, dapat roha dui, ala memang sumonang do, ngulu ni halak, na marugamo, molo tarbahenna manang mangulu ibana dia karuru ni parugamon nai. Balik sa molo halak nasopola tarbahen ibana sikop patupahon songon na pinangido ni ugamon nai say busi sahod dui. Apalagi dibigia kahatan di dibata manang jamita bah baru nai ngau tersongoni. Jala hudok nakin hirasudidu ugamo songoni. Dang holan halak Kristen namang inang. Nang pe di bagasan ugamo isa diri, saya dong do parasingan, padapot manang budok konon parasingan di tafsiran, taringo tu ruhut manang aturan ni ugamo nai. Nang pe sa ugamo na sida. Tadok majurupaning contoh dihita halak Kristen. Nah tapi Katolik dui, maul do nasida mengaku Kristen nate. Nape Kristen do nasida, Kristen Katolik. Ale molo disuku nasida tidak. Ayam Katolik ni datang. Katolik duau. Bahita Kristen rupaning. Jala adong do parasingan ni huria Katolik do Protestan. Jala dang holani
Di bagasan halak Protestan pe manang ugamo manang boy dokonon sekte atau denominasi Protestan, adong do perbedaan tak sesama Protestan. Contoh maju tadokon nate, tu Pentakosta, tu karismatik, berbeda do hita. Ada perbedaan. Nah, tapi sada Alkitab nak. Kalau bukit dena do berbeda. Anggukur na sarupa do inang. Songon nakin kurni perwiksa tapi tarsongon ido kurni halakan rupani. Apalagi kur Teresia. Tadaro nang tubali hamu songon na jago suara munay nakin ate. Iya dah. Lapatan na molosiani molo tabadikon rupani ngamanginang. Antara hita tu Pentakosta, tu karismatik, na paling tadi perbedaan ta para singata dang siya langgota na sida. Ya, itu makana muladong ulo ni pesta sa tema jo dia kadongan na hiya maday Pentakostaon manang karismatikon dang dalang halaki gota. Namar gota saksang. Adong do saksang aledang margota. Anggo masuk hagabipi tertarida do halak habibi mulu mangyuton pesta ni halak na sida. Kulan disajihon na sumargote. Hira na margota ido naman utuhon iba na rupani ngate. Las ni rohana. Manang dang boy tangis dua kana modding. Mula dong keluarga tanah modding. Ba mulu hubere ng tamoddingi inang burusi tanggang ate. Nga salay di huriana asing. Bah, tapi si tua tangis. So ini nama pangganggu na. Mulu dihalaki dang boy. Nah tapi sedih ikon berusaha do senyum. Serana dipaksa do ala memang aturan nasida ruh nasida madok unang tangis dia kana modding. Anggo dihitah gabibi baradu marporo ate. Kan itu. Baradu buah. Salahkah? Tidak. Ayo di batado marhita Apostol Paulus tangis mahmurap dohot aka. Natangis, itu dah. Tiki marujung ngulu na tuwe-tuwe. Bah, soy nama tangis. Otik ate. Arana adong ruas sisi maile iba do bah. Kan itu naing. Itu. Tangis deui baru paning batangis tangis. Kan itu. Ale memang alasan dang adong panguraan, manang dang adong batasan dang bui tangis dia kana moding dia gawipi. Basudi do bui. Dang bui mar ulos dinna. Jalan nga jujut tabigi barita songoni. Alani ruhut manang aturan ni parugamoon gabi maul majolma maboto buado naing. Sarung do suku-suku nate. Ulur songoni ay salah dia mang ini tu hita ruas ni hagabibi. Salah dia mang daong. Jadi boy do tangis samang. Boy. Ido te, ido. Jadi boy tangis samang. Ba molo solomoro ham tangis, ba unang tangis niku do. Basa pola paksahon ya teh. Ale molo neng tangis silakan tangis. Ale unang matangisi gabi mago pakirimon. Hira si pilibegu hita rupaning. Termasuk marupaning molo ziarah. Adong do gereja manang huria na mangurai tidak perlu ziarah. HP hita sampai pajongjong tugu dot akalana asing. Salah dui? Tidak. Songot dia pak kaporsyota haporsyoni do manutuho kita. Hasitongan ni ugamot taon. Haporsyota ido nama ben hita tikus manangdang. Dang talang penamargota, dang tangis hita dinamatean, dang tapake ulos, dang ulu jara. Ale moloholan na margabusi di karijota. Bamu say. Hola na marbaday hita. Hola na makosomi hita. Untuk apa itu? Perbedaan-perbedaan ini kadang ulur suku-suku di bagasan roha, manang di bagasan ngulu ni akar ruas ni huria. Baru amang. Ido makana hinorhoni aturan-aturan tahun, ruh ni hakaristeno tahun, ulu si pata, gabi merasa hebat nadiba. Song todi di hamu ninna. Hamu hagabibi. Hamido namar todi ninna. Ale mangototoy. Todi diyay.
Siya na ujago iba na rupaning. Siya na asing. Nang dihita ruas ni hakabipipi, adong dosongo ni. Sukusukun. Molo na martuhad do hita. Di dia do. Hasurungata. Ido. Ahado hasurungata songon halak na porsia hita. Ahado hasurungam winang amang. Au sadiri pe. Ahado hasurungaku molo tardok Kristen au. Cukup do hita holan mangatusi ahado manang taulaho do ruhut manang aka aturan ni parugaw mota. Manang parhuriota. Daong. Dan cukup ay parhitiya do huriyay. Ino makana hudok nakin di lansia. Dang adong ruas lansia teh. Adong do? Wadong. Naneng lansia do gudang isono fereng. Ya, saya sah may datu lansia teh amang dah. Ido. Amen. Ido dah. Unang garagu-garagu hita di siko sah do. Unang tanggung-tanggung pitul 80 mah di jalo. Ate. Di lansia hudok do. Naki di jamitaku. Ahado. Hasurungata songon hala Kristen namar hurion. Songon dia do hita namar hurion. Udok nakin namar hurion namar tuhad do. Ido. Tuhad do. Debatado. Na jabi unok ni hakaristenot tay. Dang dirit tay nang. Daw. Dang kebenaran manang dang aturan manang dang ruhu ni paruga mota. Molo ruhu paruga mota itu makana hami padi tapi na jujutan adong persoalan adong baruas na moding manang halak na moding. So binoto manang ruas ni si amang tano pamujo ninna. So ngopadita dang mungkin dang dikubur. Ale songon hakabipi ruas ni si. Alay anggo song padita, majo tong padita resort do inang padita buruh taswit. Anggoro tuwa song hutanom do ba? Daripada bau? Itu dah. Apa lah malu nih? Itu dah. Musi dang namatay berengon nate. Isi do. Namang ulu itu. Alay nang pesong ni iko permisi do batu padita resort do wah. Itu dah. Bodo ang padita resort itu dah. Songon nama uluan ibate. Rupaning. Alay mulusian hapat ditaw do. Basudi do boy. Taulah. Molo marujahan tutuhan hita. Hudok nakin namar huriaw namar tuhan do hita manginang. Dang nalau berorganisasi hita. Gudang do hita sipata maul mangatusi dia do namar huria, dia do namar HKBP. Hampir dos do sa sitong na. Ale hudok matu hita parasingan ni namar huria do namar HKBP. Molo namar huria tujuan na debatado. Debatado nang dipasangap di si. Hatan di debatado nang taula di si. Debatado na ikon uduk hita tu si. Molo uduk hita tu debata, uduk mahita tu akan nadinggan. Dia jari turpuk tado do hita songo dia do hita mertuhan. Asa marhite namar huriaon namar tuhanon lam takas matatadda songo dia do debata. Hadirion ni debata. Mulo tadok parholong debata. Ya benar parholong debata. Alay songo dia do hita mabuktihon na parholong roha debata. Jadi rohata marang toditay do na ikon taasah, na ikon tabadinggan, molo na martuhani hita manginang. Molo na martuhani hita. Jala taatu si maosong onod do hape debata. Ido ubahin na ganup hita, mabigi hata ni debata, ikon buwi do mulak hita, dung sidung mabigi hata ni debata, ikon tabba pangatusyota, tabba pakaporsyota, osong onod do hape debata. Tabudo jemita di bagasan pertanyaan epistel tu minggu trinitatis naneng roon didok de sada asadung dipitori hita dalam haporsyaon mardame mahita
doh debata marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus. Adong hata mardame ate. Suku-sukun ay buasa kun mardame hita doh debata. Ay na perbeda debata. Kan itu. Ternyata hagyo ni daging taon makorhod dosa do hape. Dosa itu mabahen songon naholak kita do debata. Anggo debata tidak. Toktong do holong rohani debata tu hita. Toktong do buas ibana mangalon pasu-pasu na tu hita. Hita do nama dadau alania dosa. Saya dipadau do si polisi do si dia dipadau hagyo ni daging paido. Saya dipadau do sakap ni daging paido. Antara hita do debata nampe partodiota. Saya masih hol neng pajupang do debata. Didok di bagasatikon marhiti Jesus nunga di pitori jolma nama kapursiai ibana tu debata. Dia dibenarkan di dalam bahasa Indonesia didokon kita telah dibenarkan karena iman. Jadi balga do pakorhoni haporsioni amanginang. Jamot hita di haporsiotai. Alai songon halak namar haporsio kita. Dang cukup holan haporsiau nih. Dang cukupi. Dang boy hita holan. Tapi mak porsia hita. Tidak. Firman Tuhan mengajarkan kita supaya merbisuk do. Mulut bigi hatana asa merbisuk do nama nangion hatanai. Asa smart hita. Asa malo bisuk. Pistar hita. Mangatusi akan namasa. Itu dah. Asa toktong hita di bagasan pos ni rohana. Asa malo hita. Songon ede parwik tulu nakini. Pilit mahangoluani. Alia bela-bela eta jago nakil lagu pati bah. Mantap lagu pak nai. Iya. Pilit mana duminggani itu kan. Songo diro hita mabahini. Memilih dang namura-mura memilih tinang. Ya, anggo basalah memilih akaina do jago. Kan itu, holan dibereng lau tu onan, terburu dipilih tidak bah. Berbeda hal yang amaun. Kon dibereng maju catatan, ahadu dibereng nata nakidok nata. Oh, tur cabai 1 kilo. Cabai upi marasing-asing don. Ang nak kripu ton. Adong na masalah non kan begitu. Umalo do hamu memilih rupaning. Alai ikon terlatih do halak na memilit. Termasuk memilit dalam hanguluan. Molo sadong hapor syota tung apar mau do hita memilit dalam hanguluan ni. Gabi juju mahita bingung. Na dia masih piliton. Na dia ma si patu paon. Hinorhon ni hapor syoni ikon malo do hita. Marbisuk. Dang asal memilit hita, dang asal taulah ni. Dang holang asal namanya dihon hita, songodokoni inatirisa nakin parar maaw Tuhan. Daong. Beko botol do parar songo dia. Ikon sian rohana bisuk do hita. Mangatusi di bata. Jalan huruf nakindang cukup holan hapur siaun. Tidak cukup hanya iman. Alabuah naki didokon di ayat tolu. Alai lumubisiani dope ai itahalas sodo nang hapor suhon. Songo dia hapor suhon tahalason. Ya, moloro hapor suhon tu hamu inang amang. Ahmana daula. Paling margudopong sip muruk. Da itu mungkin adong halak roto hapor suhon. Yes. Datang hapor suhon nina dang adongi. Dang adongi. Alai buasa didokon apostol Paulus, ala didok. Alai lubisiani dope itahalas sudut nang akahapur suhon, ala taboto. Di horhon hapur suhonido, habengeto ni roha. Itu makana, hayado hudoko di jamita, di son. Ragu do mengida aka sudut no poso, nuaingon. Gampang sekali. Down. Hape berdikot hita na julu. Hamu maju teh unang maju. Ditiki na julu hita di huta. Tengok dope di huta. Na bari-bari betong do masuk. Kan begitu. Molo danga dong situasi na mendukung mainkan terus. Susah dong ngului.
Ima hapur suhon. Ala somal do hita di hapur suhon, mangarato pe hita, nang pe sorong todong tanah julu, mainkan, maju berangkat. Nang pe sota boto ahana masa di Jakarta, pokoknya tu Jakarta, dang holat di huta. Ay gudang dope halak harwasta na mangulu pinaborha ni judubari ate. Karena tantangan itu. Karena hapur suhoni, ay hinorhoni hapur suhon di horhonido habengeton. Jala hinorhoni habengeton ni rohaido hatawon tahanuji berani dan melempem halak Kristen daun, mampu menghadapi tantangan dan pintar membuat mamereng peluang di dia do neneng si botonna memilik dalam hanguluani. Jadi dang menciptakan halak nagabi gale, gabi gampang menyerah. Ale justru na menciptakan songo dia do asalam tugu. Ay hapur suhor do jabar muna di portibion ni Tuhan Yesus. Molo songo ni sina ulo sa sitong na madohoti Tuhan Yesus nate. Ale nunga jelas idokon ay memang ini realita di kehidupan di portibion. Hapur suhor do jabarta. Ale ulo do hita di bagasan hapur suhon dang. Idu bahna didok nakidison ay di horhon hapur suhon idu habengeton ni roha jala habengeton ni roha hido di horhon hatawon jala hatawoni makorhon pakirimon. Ada pengharapan adong pos ni roha di bata hurian ni Kristus adong istilah adversity question lapatanna kemampuan untuk menghadapi tantangan-tantangan. Tusido diarahon Apostol Paulus hita di bagasan nobason. Jangan pernah menyerah. Tetap semangat. Tetap adong kemauan. Tetap memakai peluang. Dia do naneng tapatupa di bagasan ngulu tahun. Asa sikop ngulu partodiotai. Tusido diaraho tu hita molo tung penakin di pijolo ni jamita kumadokon asa sikop ngolo ni partodiota dan asa tayuton ruhu ni parugamoon ale songo dia do hita mangulu di bagasan hapor sioni. Tidak cukup hanya iman yang ada ale ikon mangulu jalamar perbuido hapor siotay yang manginang. Unang murah-murah madili, unang murah-murah tersinggung, apalagi halak Batak. Bu, sidik, hebat, ya. Holan so dijoy ban, benar datang. Holan so digora warna, apalah au ma, tulang na. Jangan ikut tadido, tapaduruhon ngulutai namar hapor siaon, nama ngulu hapor siota, jala mangula todii di bagasan nguluta ganuk marsada-sada, asa jupang dame dok las ni roha di hita. Dang namurak bahe hita bahenon ni pakirimon tidak dang gabi jol managali hita ala ni pakirimon ni ale justru gabi taboto ma songo dio di debata makokop nguluta martanya mahita ale Tuhan di bata manami maulate ma dihatam napay ngotok kami di ngulu partodion nami juk nai hami Tuhan gale juk nai hami hurang sikop ala ni akka ruhu namasa HP nunga dipitori ho hami marhiti ha porsioni ala marhiti pakka porsion nami di Tuhan Yesus Kristus dumu mahami doh di bata mardami mahami do di bata. Ay juk do tarsirang hami hinoroh ni dosa. Do hagiyo ni daging. Gabi maul mahami manadda. Holongmu nang pakokokmu di ngulu nami. Ali Tuhan urupi mahami. Asa di perdalanan ni ngulu namion sayo ho pangasaho kami. Ay juk dohami gale mabiar juk dohami maul mangatusi akan namasa na huadupi hami habe nunga dihokop ho hami Tuhan
Juk dohami dang manahan di akka hamaulon na huadupi hami. Hapi rap dohot hodo hami toktong. Di dongani hodo hami. Ay di dok hatam do, say na dong anak kudo hamu, ganu pari. Rasi rasaro ajal ni hasyanganon. Ali Tuhan di bata. Urupi mahami. Asa hinorohon ni akka hamaulon na huadupi hami. Lamar bisuk mahami mangatusi lomo ni rohami. Tutudang di pasobuho hami. Ganup huadupi hami akka hamauloni. Gugunay baru di lokoto hami. Imahu pangasaw kami. Atong ajari hami asa toktong benget hami. Mangadupi sa luhna. Jala di bagasan hatawak kami mangatusi lomomi. Jala di bagasan pos ni roha hami makirim. Nasa toktong dohomat dongani hami. Papos roha nami di situhan. Asiroham. Ragam hamaulon huadupi hami. Dang holan siad diri nami. Nang sian akadongan nami pe. Nahutadahami do nasahutadahami. Juk doro hamauloni. Di bahani urupi mahami. Mamilit dia si piliton nami. Natau lomo ni roham. Dongani mahami Tuhan. Madalani partikiani. Asiroham. Sahat diho mangulu nami. Sisa dosa nami. Mangasahon Kristus Yesus. Amin.